Chungmang Pathen, nei choi o, ka nam deium, Kuki nam. Ok, nam mite ho jouse, tuni hiche video ve dinga thanom tah hung lut ho lemna kahin nei masa in. Ka subscriber tamtah hin, Sir Lunpu hi ipi ti tam, khatvei beh hin houpi in iti ti jing uvin, hijeh chun tunia hi boi lheh jongle phat man lou tah hi, ithum uva hin houlimpi gon hin tin. Ipi ipi ham toh la tham tamtah kisei mo ahilou le chun, YouTube lang hema jong hemo ngah ding katahsan pon, ajeh chu inam sung uva YouTube news bol lah lah dinga hi, ama hi amasapen ahin. Kum sot tah hin boipi ahin. Gam le nam ngailut jal a chu hin tulai hi, toh le tham boi ji ham, ipi ham jeh a chu, chomkhat hi khongai dan hile kilom in. Hiche thu hin mi tamtah hin hoilang gei tam ipi ti ham ti hi thudoh atam in, hijeh a chu tuni hin phat chomcha in houlimpi gon ahi. Chuteng le, tuni hi interview system hilouvin, aman jong doh nom nei le kahung kihoulim tho hon ding. Hitia hi kimo houlim tho pa hi hung che diu ahi ti pa chu iga seidoh nom uvinte. Naja thei na Sir, kicheh na? Kicheh ta le. Kimu louna sot thim ji ham ahilou le, na umna gam hi ipi gam, ipi weather lah a chomlut nahi ham? Na vam hui hui jing in. Hoilai na um ta, na dam dam na? Ka dam e. Vot thim. Lou hil dan hi, hi ahi. Kivom che che jing vang ta. Huin jong apo e. Complexion hi na. Weather in apo, apo chu. Chi hi, humidity in jong apo. Cha wristwatch ka ga jing na hi, hang jep ma. Lang si si hi huin. Amut kha na, sem kha si si hi, vom ti. Chi hi, nisa kithoh hi jong le, temperature, chule humidity in jong complexion hi apo dan hi. Nin sei banga chu tunia hi, eini ni bol ji hi, interview jong hi pon na hi chi ai mo a. Ti di ham ahilou le. Kihoulimna mai mai hi. Loipa, naopa Lalboi in. Hin sei le. Sei ding hi le. Ama subscriber ho hi, kei subscriber ho hi. Iti le, ka kamcheng a ja kha lou nau hi. Iti ahi. Ilim lo a, iti ka bol ham hilou le, hoiya kit ham ti hi, mi tamtah in ahet mo. Akichena ho, thil kibol ho hi, mipi lah a kimo sei thei lou na. Personal issue ti ding hi mai in tu. Personal issue ka jeh ahin, na um louvin, gampam chomkhat hi ka um. Tua jong hin, gampam a ka um lai ta hi. Ka umna gam hi, amun chet jong sei da jing kati. Jua kisei banga chun. Asat thim jeh, complexion jong, kikeu. Akivom thei jing dan, chai ki um sot le vang chu. Kivom thei jing dan ahi. Natohna tham lam pang hi vang chu, sei da pa ding kati. Um vang ko, ka lo mai thei ni na. Ichan sin sei. Okay, okay. YouTube langa hi thu le la nan sei louna hi sot tho ahi tan na. Lha ni lha thum lang hi hung lhing ding ahi tan. Jan lha chun khatvei, jan sot nung a na video khat nan lha den. Ka ga ngai le, kei chu ka lunghel in. Na bol louna sot thim tan, na lunghel ji tho am. YouTube bol phat u lhin teng le, kin na gel doh ji tho am. Bolna phat jong kinei hi ana. Le, thil khat hi bol jing le. Phat jong jong. Thil khat bol ding kiti chu amun le mun in jong apu ngai hin na. Amun jong kisu ngai. Chu atmosphere kiti mai le. Atmosphere akisu ngai. Achi hoi ma jouse um lou va. Langa hi. Kitoh ban ga toh jom jing jing chu thei lou hi ai toh khat kikhum ngai. Lo hi ha chu video khat hin bol. Popular government chu toh khat na se. Video khat ken bol January lha. Abana hin, na sei bang chun jan hi chun. Ka gel, ka gel le. Tuchung Iran a gal thu hi. Nam mite, khat le ni het jong le phai, ti dan ahi. Nisia news be jing ho chun ba het. Sap pau hilou le, Kol pau hilou le. Thusoh dang dang sim thei ho dinga chu boi poi. Gol le pate ho adih sena, pao dang, ham dang, pao dang helou ho ding hin, thusoh le soh ho la het nom in kagel jeh chun, boi sa sa in, issue lou beh beh chun khat pen sem in. Thil hi bol jing le hin, neo khat a fluency jong um kinal. Sot tah bol lou a hung kium chu, nal jong kinal te hin. Aboi lheh jing in na. Hin la, nam lai chu. Ngai in jong ken sei doh pon. Na chu ken sei doh ha, ha, ha. Nidang a chu, adeh a, eiho sunga hi, YouTube ma news sim lah hi active pen nahi. Ajeh chu nanga hi jingkah news, nilhah news aum in na. Thusoh hi nikhat a hi ni vei vei na phon peh hin. Hiche hi tua hi na boi jeh a hi, chu na bol man talou ahin. Ahivang a chu thil na bol jing khat ahi jeh a chu jingkah lang thusoh sim phat ahi te, nilhah thusoh sim phat ahi te ti ho. Hung lhun phat le na lunghel ji tho kati. Atil abul a, chomkhat nga asunga chun na, kei jong kiphat lam in nom mo kasei. Nasei bang a chun ibol jing khat. Akum, akum a, kum li kum nga hin bol khat. 21 a kipat tan, 21, 22, 23, 24, 25. Kum nga hi thingkei a ken bol. Kum nga ibol sa khat. Kum kinga chu, akihimo se chu in, kakiphat lam ahi in, nu le pa te ho, news ngai nom. Jingkah nilhah news ngai nom. Comment la ivet jong le, iti tam, news iti tam. Ja news nga le tun tun mi tamtah um. Acho ding chu gel le kakiphat lam in. Ahinla, amun le mol in, i umna amun le mol in, ato talou ding chu kibol ti. Bol vang chu kabol nom thei ding. Pathen phasah a, langa tung thei a, hile. Bol jong, kibol jom nan te ti chu. Kalunggel khat ahi. Ahinla imasang kisei thei. Iti ding vang chu, bol jom thei ka poi ti. Iti ho he dinga thei poi ti. Nan call ji tho vam na subscriber ho WhatsApp group jong nanei hin na. Hoilang nagei tam, i nati tam ti ho lungthim val ja message ahilou le call ti ho um ji tho a. Call khat le ni chu um in, chule atamjo hi WhatsApp text message hi. WhatsApp text message a jong hin phabep pi um in, chule, atam hi vang chu comment la na, comment section na video lui a comment section la hui le. Atam in. Jan hi video khat kaga sem le, comment ho chu kave le, iti hitam, hoilang nathun hitam, chip chip ding in, kinga nga jing a nang in ko, kinga a, loi. Pasal khat chun, nathi hitam, ti nung leo ti. Ya chu, ti ham, kathun na, um na lou hi. A subscriber ho hi tamtah an um dan hi. Kei hin, china ho hi. Hilai personal issue a chi le pale no hi. Langa chu kache ding, ti ding, kati ding, ti ni le lai kathum ding ti ho hi. Nga sei ding hi, masanga chun kana bol thoi na, hinla tulang hi kagel, kagel le. Iti ham, di lo behseh kasei in na. Neo khat. A H E P ki hi hi jong le. Chena ding, ithumna ding, ga sei masat le le. Ahoi poi, ti jeh a chu, masa sei lou hi la, ya. News jong kana ding tai hi lou ai la, jong ka ngai ding ti jong kan sei lou hi. Ti chun subscriber hon, i het them ding jong subscriber hon in, na. Kan chu ding. Okay. Na umna lang uva hi, houin kai phat kiti ho, houin kaina kimanchah na ho hi, comfort nam ito bang nam chu lang ho hi. Houin kai ti hi umlou hi jing na. Houin kai ti hi chia ko na hi, ka thum ti ni ta. Ka chi doh, lha khat sung tabang hi, news hi, lom ti dan dan a kana jong hi. December date 10 a ka pot. Date 10 a ka pot a. January date 12, date 11 chan news bol ti dan dan kan bol. Lha khat gampam a um puma lha khat news kan bol. Ahin la chi jo hin, amu le mol in atu lou behseh ve na kibol thei. Siong hi, ken sei ba nom nan. Houin kaina sei a hin. Houin kaina vang chu umlou hi. Bible hi, sia mobile app Bible pen thu, chu khu ka sim ji. Le, sia en, online kiman chu hi jing e. Loi khom a, ko in da thei. Ti vang chu, ka thum sung hi ka bol kha lou. Tu sung Christmas jong ka mang pon, New Year jong ka mang lou. Iti a hi bu bet na. Ko mi. Ngal chang pa dan la ka len ne. Ngal chang pa ko mana ka mana. In lang thuso laso ho hi la, nidang banga phat chan na mu ji nam, na vet ji nam, ito na bam. Phat ong hahsa ji tho bam lo le internet ha lheh jing ham nom nai. In lang thuso ho jouse ka het se na. Internet unlimited wifi na jong um in, abang bang chu wifi very limited, only limited to text message. Bou um na jong um na. WhatsApp a text message bou send thei. Voice jing sa jong send thei lou na jong. Si na kha ahi. Internet a kitu hoi lou le. Bu lou vil ahi. In lang thu i het jing a, in touch i hi jing a, chule family to in touch i hi jing a hile. Gam pam a um ti jong le, anom e. Ahinla internet hung kisu lou a, wifi hung kisu lou a. Mi khat mi khat kihou thei lou kum jong um ji. Tin ta le hen, khat vei vei le hen, ti ha, anu mo na khat jong um ji. Tulai hi vannoi hi lim ta hi jong le. Internet khang hi ta hi video call hi in, le voice call hi in, ipi hi in, text message. Ti kihou thei tan anu mama ti. I chang ti jong le, chuti ta a, ti han, in ngaina tum tum na hi lou le. Eima nommo sahna tun tun ti jong hi um behseh lou tan na. Ti hi anopna khat jong. Vannoi khantouna hi. Mihemte dinga anopna tah khat jong hi. Internet hi nasei bang a chun. Dei bang in vang chu. Akimu na jong atam in, akimu lou na jong atam in. Tan chu. Nam dan hi. Office mun khat sese a natong hilou dan chu na. Hia chu umna kikhel le le ji teng le hin internet kiman dan hi kikhel dan. Chi le va le, kel le jing hin na, kichi jing, kiva jing, kitoi jing hi jeh hin, mun khat a hi station di lou hi. Okay, okay. Kichon le le, kichon le le hi jeh. Hia hi mun hoi mun phai tu ko mun in. Ahilou ahile, lunggel ba lou pum tamtah um ji. Hiche hi hahsatna khat ahin, hiche hi hahsatna kit khat chu hile. Neh le chah hi gampam toh eiho. Neh le chah u kibang mo behseh. Eiho chu bu, rice, bu imu a, me, mai mai hi jong le, khoh kisa lou. Amaho a chu seafood loi itobang a jat chom chom. Neh jong le, abang bang kilo di jing. Vohsa, chini kiha a kine. Bongsa, cooker a, aphe kihon pen te. Chini kiso, kine ti ho tabang na. Sa le nga mong mong ka khop ta. Me ho jong, ti ho sa pang te te. Sa hi ka chin ta. Sa hi ne ong kine te ta. Amaho sa hon hi, eiho langa ho. Ani ji jong lo. Lhum sa kihon a, lhum pe pu chui teng kine dang. Abang le, in langa, abang le, in langa, eiho, malcha to, chi, masala to, hoi, ha bol. Langa hi masala la um lou, malcha la um lou. Chi ala al jing kiho, na. Food habit kibang mo behseh. Anu mo na ta khat ahi, food habit na. Kibang mo ba den, hahsatna khat jong hi. Weather lampang hi le chu, aboi behseh. I chin jouse a i chan in sat te jong le, air condition room ngen ahi, AC room ngen ahi, aboi pon na. Hahsatna pen hi, neh le chah, chule, wifi. Hung hi ding dan hi. Eimi natoh khompi mi um tho am, eimi? Ahilou le nachang nei ham, lunglen um tho a? Eimi hi, eimi koima um pon, tiger chin jouse a chang ahi na. Aboi hin. Vannoi a chu English hi het tho ahi le. Loi le pai ding jong um hi in. India Hindi het tho ahi le. Na kun na jouse a loi and pai ding um ding na. Tia la ding neo le jong um ding tho. Hung doh loi loi on, hung doh phat le. Nang doh phat le, va toh ding kitha diu he. Sa ka khop lai ta hin na va to dong chu. Tu deu ana hon lou le. Kin lou ngai thei a. Chu langa kihon ho ta bang lou ei ho langa chu. Kuki style de ya. Thinglhang pa style a ko kihon le. Abang bang city jong um kit ma he. Vo pum khu bel ti ni a, ni na ko khun pen de. Chem cha khu. Ti a na, dei lai lai. A keng la, hoi lai lai la. A lu la, a lu puma, hoi la, hoi su thing. Vo a lin behseh lou ho na. Pum ti la ho. Ya chu kine jong um he nang pa. Yes. Kidam e. Kidam um lou. Na ho chun la special ta na neo dia. Keiho hin ka kido e Kuki le nam ho hin. Jat kisei vangin eiho gam mama hi, ahi pen di dan he na. Ahi e, eiho gam hi, temperature jong moderate hi, akana sala sa behseh lou, bo behseh lou. Ina um jong le, ken um le, boi behseh lou. Air condition ngai be lou. Ngai lou ti di thei. Mi gam chu air condition um lou a chu chat thei le. Ha, na. Ha, bu. Jat se na sei le. Ha, kei hin atong jong kei behseh. Ava ati di jong kei behseh. Kei bol hi confidential a kei. Kei jong sei pon na. Kung kun lang le, ha ta nok ma. Ina kilep, ting le hin sing. I bol kei hi ham, ai lo na. Koi lai mun a kum ham. Vang sei pon tin. Tua kum na mun hi, gampam hi, India ko, time zone hi. Pung ni makhai in vang kikhel. Tua eiho lang hi, India hi, pung 3, hita pung ijat ta tua hi. 3:34. Kei umna hi pung 1 le minute 4 hi. Oh. Hita na hi time hi. 3:34 na. Kei umna hi pung 1 le minute 4. Na pung ni makhai a kikhel hi. Chan vang chin sei leng, mat doh thei ta. Aphai, phai. Tohna mun detail ta chu ama hi kholai vah jong hilou, natong jong hilou. Toh kiti lou office work toh gungun jong hi behseh lou. Avah gungun jong hi behseh lou. Ipi ham ti chu ama hung lhun lang le aman hin hilchen tan tin. Chang chu hai khat da jing u ti. I dam dam u hi apha jing in na. Hala, chulanga na umna lang na che le na lah ho chu, nang, na tohkhompi department kibang hijongle, ga het thei ding eimi ho, mu thei ding um ji tho a. Eimi hi khat cha tu kha lou hi ana. Eimi hi, sa tho. Ole, nang le, na bol jing ya na, na toh ya. Na bol jing ya. Tulai, nam sung dinmun jong i boncha uva i het ya. Tumasang a chun People's Movement ti ni sam sam. People's Movement jong a chut tan a ban hin. Popular government, tin te dan dan in, ana kitin kitin. Ahinla popular government jong kisem doh. Separate administration tin, nasatah in sam, separate administration kisei ding. Ole tua hi nang in mun a um ni. Kukite dinmun hin, ichan mong mong a pha ham, la tam, ti ho hi, nang ka kamcheng jal leu hen, nom e, kei jong dampa mong hi. Nanga ko ning ka ja nom e, chule. Angai tha, kichi tho, na ngai hon jong, ngai nom ka na. Ahivangin, Ole, sei ding na vai mo ta. Ka light hung thia, internet connection hung boi a la, tua chu kan tha connect chu. Wi-Fi ka ga kila na. Oh. Chi nan sei le, sei chu sei thei hi tho nan tin na, chi mi tamtah lungthena jong ahin. Separate administration i del del jong hoilang gei tam. Ti ho chu hin People's Movement. popular government chungchang ho hi. People's Movement jong hi kahet dan a hin tuni chan gei hin akinga tai ti thu chu kaja pon. Tin le KSO General Headquarter in jong nasatah a campaign, ahilou le awareness program ana gon jing, ana gon chu ana hi in. Hiche ban jom a chu tua jong hi idam val hin amaho jong hin asunga hin nasatah a aboipi jing diu katahsan in, KSO lang in jong. Hiche hi akinga a, People's Movement tuni a pat akihai tai ti akija nailou jeh hin. Aban ache jom jing ding jong chu tahsan na kinei in na. Athi ahi naipoi ti pa chu kasei doh nom in. Chuteng le popular government chungchang hi hile hin, hiche hi nasatah in adou dal u chu ahi in. Ahinla, ipi iti ham, i MLA hon ahin join kha tauvin. Hiche chunga jong hin nasatah in mipi lunglhai lou vetsahna kiphinna lam jotna ho jong chu adeh in, eiho Kuki chate ichennau gam jouse a kiphinna chelha ahi in, except Kangpokpi area tilou a chu mun dang jouse a hi Saikul area hin, Chandel, Tengnoupal, chule Churachandpur a bon cheh kei hi chelha ahin. Ahinla tuni chan gei hin popular government kiform na a jao ho jong hi hung kinungle e ti thu akija naipon. Chuche mala la tua hi Manipur a hi cabinet expansion bol ding ana tiu jong chu expansion kibol talouvin, tutua tu sese hun portfolio ijat jat ham khat kihom a hi, namdetna hi governor in anei ahitan. Hidam le tua pat a jong hi machal tah a ana toh diu jong chu tahsan ahin, ahinla eiho Kuki area vang hi Meitei government hi adei ahung mo lutna vai an mo hop hop ding vang chu katahsan behseh poi. Eiho le eiho kikah a lamkai hon, government through a hiti hiti a i um diu hiche hiche tabang scheme chu hung ding ti ho chu an toh le leu le hin tin, Chief Minister kikhel jongle, athah pa jongle, i gamsung uva hung a vai hung hop ding vang chu kei vang chun tahsan na kanei pon. Ajeh chu tuni chan gei hin mipi jong anom pon, lamkai ho jong hi anom lou hi atamjo hi kiti le kisei val pon tin. Hiche tabang chu i nam dinmun u hin tua maban a hi. Ni khat a. Sei o. Gal hi chu kichai lou hin na. Imacha kichamna jong um lou. Memorandum of Understanding ti tabang sign kibolna jong um lou. Alai a nung te buffer zone itiu. Meitei hon ja dau hen lang ja nom jong le. Hiche buffer zone. Central Force hon anga jing na alai uva. Eimi hon jong, hiche buffer zone hi cross kibol thei lou lai. Meitei hon jong cross bol thei lou. Kala khat le ni, mi individual khat le ni, Imphal flight a galen lut uva, Imphal la a, aga khosa thei mana chu gal hi kichai hilou hi na. Chule i movement u jong hi chomkhat kit jong le. Movement hi kichai jong hi. Nasei banga chu popular government kisem banga chu, hill district adeh sena Kuki inhabited area la a chu, Manipur state government administration chu function jong le administration tol chu Meitei ho hi dih pon. Nangin, minister chungchang thu nen sei chu, neokhat in sei le. Minister portfolio chu akihom uve. Deputy CM teni toh minister teni, portfolio chu kipe. Ahivangin, ijouva nasei minister pe be dinga kingaito ho hi. Tuni chun kamu media khat chun. Amin u jong akoi in. Chule ahin Radheshyam Biswajit apangin, numei, BJP numei nu chu amin tah chu kaga hai. Amaho loi jong chu apang in chule Ngursanglur Sanate apangin, LM Khaute jong apangin. Amaho loi jong hi tua hi, minister dinga hi, oath taking anei sa pon chau. Hidani nahin sei kit na tuni jou tah chu ni to masang tah chu hi. Oh. Hiche jong hi, chomkhat hi official thusoh ham, sir pa chu chu. Jong hi, te ding cabinet expansion chu um te te. Official ahilou vanga ti a hung kimu ji ho khu. Te hon en so ji ho khu. Ana tah ji chu. Het lou chu hon mo so lou hin tin na. Tuni thusoh dan chu na sei chu. Source reliable chu. I kihou masanga chu kamu ahin na. Official chet vang hi pon, ahinla hiche expansion hi underway. Kibol ding kon cha hi chu. Ana vele chun jing le thai dem, iti dem le vang chu. Assembly kichai chai le bol ding ve. Bol dinga vang chu um dan in sei na. Jong mai thei hin, ahinla akoi chu minister in akoi chu. Masanga banga Imphal a kona administration atoh lou ti ho vang jong behseh lou ding. Chong chu government chungchang a iga sei hen lang na. Oh. Eimi ho chungchang thu chu hen na. Tua hi, nasa chu People's Movement jong hi sunga hi, ko ogon um jing dan in nasei. Kipa um e. Chule, separate administration idel nau hi. Mipi hi kavet le vang chu, mipi jong alungneo tan. Mipi jong athanom tapon. Yes. Mipi bon thanom talou, lamkai ho jong hi athanom ding katahsan tapon na. Ei chu thase pen hi ipi ham, ipi jeh a mipi jong lungneo ihi tam ti hi, mi jousen hi. Ei ding jong chu nom behseh pon. Factor hi tamtah um jongle, pi pen khat ana um ji. Pi pen hi, einin jong seidoh da jeng hi, itam sei ahile, apha hi. Hichun, ibonchauvin iheuve tin koi jeng. Ahinla, tilouvin, lungtup nei ihiuva ahile vang chu, tua idinmun hi ikhel lou le, imacha hipou kati vang chu kasei nom na. Yes, exactly. Koi jong leu hen, ilunggel hi gel thah uva. Tua kona, ikisolnau muna kona hi, ikipat uva, kal ison lou uva ahile, ilungtup ibol u vang chu, ilhunna diu hi gamla tah ahi nalai ti vang chu kasei nom e. Adih e, chena. Boina jouse hin solution anei soh kei hin. Tuna iboina u separate administration ithum lona u jong solution um teitei ding ahin. Hiche solution umdohna dinga chu nasatah a pan la kipei chu ngai ding ahin. Tua isei banga hi, tu idinmun pauva hi, hoilai ham khat che ding itia mun khat na ikichol a, ikicholna a kona chu ikipatdoh kit louva le, ijotna ding gam kilhung lou hel ding ahi. Hiche hi kinelna bei confirm hin. Tunia jong tu inam dinmun u hiche context a hi ikhongai den uva le vang chun separate administration chu gamla tah ahi. Amavang chu tuchan a pat a hi ikhohei dan, i movement che dan u le eiho kimanchah dan ho, ilungput ho hi tu idinmun uva banga hi maban che ding iti uva jongle hin hahsatna tamtah um ding chu ken katahsan dan ahi. Hia chu ahui nun dungjuia hi, akhong kibeh dungjuia lam thei ding hi angai e kana ti ji chu ho chu kaseina ji ahin na. Tua hiche dinmun pa hi 2023 a konin Meitei gal jeh in hichan hi tuni chan idinmun u hi phatauven ahile hichea kona hin i movement u hi hichan ikiphatan, hichea pat a hi ipi ti pan lah ding ham ti pa hi lamkai hile mipi hile concentrate bol ngai kasa in. Hiche kithoto chun a lunggel hi athah gel a hi tuni chan a iche dan pauva hi lhun jou lou uva le chun ipi lampi a chu ilhun diu ham ti pa chu hang a ngaito a malam nu angai ti pa chu kaseidoh nompi pen hiche lamkai hen lang mipi jongle kigel phat angai. Kati louva le hitia vang hi thil hahsa tah khat in kamu in. Hia chu ti boina jousen solution anei e kati banga chu tu idinmun pau khel a hi dinmun thah ahoi jo ikisemdoh teng ule tua iboinau separate administration solution chu imu diu ahi ti chu keima mudoh dol ahi. Inam u hi tua hi achohlo ding ngai ahi na. Yes. Lamkai ahin ti ahi, ahin sutho ding, chohlo ding ngai ahi. Achohlo ding chu koi ham ti hi khat in vang chu sacrifice abol ngai ding dan in kamu. Hiche ho kin a hi na. Achohlo ding umlou le ti ahi. Lupna. Hiche ho ahi, thengpen a sei a civil mi khat le ni hung chopdoh sang, hung chopdoh thei jong la phan tin. Civil mi khat le ni chopdoh sang a chu, Inpi ahin, CSO ahin, inei ho na. Hiche lamkai ho hin, nasatah in mipi hi hin tilkhou hen lang, mipi hin suthou hen lang, hin suhang hen lang. Hila vang chun, nasatah in machal diu vang chu katahsan ahi. Okay, tunia dinga ikihoulim nau phat chomcha in ladoh nau hichan hitan tin. Sir Lunpu hi phat kibichil mama ji hin, internet aha ji in, hijongle phat manlu tah hin pe nau chunga kipa thu iga seiuvin. Ama hi dam le bitna atoh ho toh chai a in lama kipa thanom tah le tahsa damsel a ikimuto kit kaseiuvin jong. Pathen in umpi hen lang itaona uva jong geldoh tin adeh in gampam a hi dammo teng le hin, damtheina apoimo mama dehset in. Idammo teng le hin, ima jouse hi kiboi jing ji hin. Ajeh chun damtheina jong apoimo mama kho lah khat ahi jeh chun i taona uva na geldoh te ti pa chu ga seidoh nom u hintin. Nam mite ho jouse vailhahna nom cheng khat cheng ni na ga nei em, Sir pa Kukiland langa ho. Lang Kukiland a cheng ho hin. Neo ko tin. Pan na thei tin, pang tin. Neo a hin. Mui ko lai pai ba di. Lai doh ding kun sao va. I kinungle kha ding hi ti da ka sai. Ti chun mipi jong neo ko tin. Chule lamkai jong, jong thadai louvin. Lamkai khat na chu, min thadai nei ding tamtah, kiseidoh, kisadoh jong, um ji mong. Ti chun lamkai jong, min thadai louvin. Mipi jong lung thadai louvin. Race towards the goal. I tup u chu, phutun tun leu hen. I chi, i kinep nau, i nung tup u. I tu i chate khang chan gei a dinga, i kinep ti, i chi separate administration hi. I mu ding u hi ti hi, sei nom e. Thil ahi thei lou khat demand kibol hi louvin. Namdang hon bon ahi thei lou ding separate flag, separate constitution ho. Ahi thei lou ding beh demand abol uva. Khapet a pang tun tun hi uva. Eiho chun India constitution, India danpi in aphalsa demand ibol u hi. Ahi thei ding khat demand ibol u hi jeh hin. Kinem lel pou tin. Ahinla, will power angai. Mu teitei, nopna lungthim inei uva ahile. Mu teitei ding ahi ti hi sei nom e. Okay, kipa um e, Sir pa. Lamsil sel in lang, viewers ho jong video thah tah sa damin kimuto utin. Sir pa jong umna damsil sel hen lang. Pathen in tahsa dama, tahmel a kimu kit kah seuvin jong hei umpi jing hen ti jong chu iga taonau hin tin na. Tunia ding ni chan hin na phatsah tau tin, bonchauvin. Bye bye.